Batibat. Tinapalabas, gapo takinagat ti uleg ni Ina Buana. Inkedengen ni Anib apuuran da ti wangawangan ti kuweba, tapno matayen dagiti uleg a nagbalay dita. Kabayatan na, saan ang makaid na ni Victoria. Inayaban na ni Lucifera, ket imbagana ti marikrik nana. Kalaat ang nagpukaw ni Lucifera, kalpasaan ti panagsarita da. Inkadang met ni Victoria asurutan da ito'y iti ayan da Anib. Begang langen tinabati iti pinuuran da awang-awangan ti kuweba. Idi kinuna ni Anib akasayaatan no didan orayen ni Victoria. Pimanaw da nga ruden iti dayta apaset ti kabakiran. Iti met pagnanaudan da bituan, saan ang makaturog da ito'y idinto ta nakapigpigsa ti urok ni Saro. Rimwar ni bituan iti kwarto, nabatibat ni Saro. Itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Batibat. Binagkanak, kaya't nakapatayan. Anya? Asino ti mang patikan ka? Asino? Ni Victoria. Anya? Bakit? Nakabutbutengan ni Victoria, kaya't nakapatayan. Saro, nabatibat ka lang. Nakabutbuting latag taga-inap tinapasamakan ka. Bakit? Ala, maturugtan. Rabi ipay laang. Agure ka. Oh, apay. Ang mga nun ni Victoria tay babaya ng patay kadagiti nasarakan na bangkay idi na minsan nabigat. Ha? Iso lakit di. Ni Victoria ti kriminal bakit? Awanan ti sabali. Naladaw anak ka riing ni Sabi. Sapay ko mata nalipatan ng tiplano na apanagsubdimi ijay kabalityan. Sapay ko mata nalipatan ng tigamang akayat na asapulan. Bakit? Apay adi nakriniing. Di mo matimbaga ariingan ka. Ngam apay aya. Awan mo't papanam amasapa. Tapno agriing ka mo't amasapa ita. Ha? Nalipatam san nga data dito'y ili. Sapay ko mata nalipatan ng tigamang. Ala, agtugaw ka ditan, ta itimplaan ka iti kape. Apag iso, naluton ti kape. Mamigatan. Kas daaw lakit ti dagiti karuba tayo. No apay akanayon ti ipapanaw tayo iji purok. Bursyaw. Basta diyo ibagbaga dito iti papapanan tayo. Anya ti kuna dagiti kakadwa. Patas ti bingay iti amin ang makali tayo agamang. Makipada akmat iti bingay Kakaasi ak nagisagsagana iti kanan niyaw. Wen, unay katadanag mo na ya. Siyempre sigurado ak matibiyang ko Wen, awan malugi ka na tayo. Nagpapada tayo ng agbanog. Iso patas tumatibingay. Kakadwa. Rogyan tayong ti agkali iti ayan ti kinali mi ideng. Ay, wala. Sigurado nga tanga dapay la dito iti gamang. Ang peso. Ang mga no, nakalimot tanda sa araw. Oy, na mga nunaalam ni Saro ngay. Anya. Da kayo ket diwet. No nakali ni Saraw, di bak nang kumaitan. Ay, wala niya. Napagay. Awan day jay. Nadadahil ti utak na. Iso diyon pampanunutan. Di na mo ti maipapan iti gamang nga ingkali ide dagiti nagkauna akapututan na. Ay, huwag nagpaiso. Bak nang tatay di apong day di amang na. Nagbabak nang dali jay. Uy, babak nang da. Pudno. Kaya tingkali dati kinabak nang na dito'y adaga. Iso may tisapulin tayo. Mala. Rugyan tayon ti agkalay. Ay, dispensaaron laang ni bituing. No kasla balay kun to'y balay da.
Naglutwak na gito yung kaldero kas kadabaga na. Uray, saan dan samot din nagsubli dito. Ay, pusa! Ay! Ha? Ay, day batakon tibanga. Naburakan! Ay, sinalbag ka, pusa. Makakigkigtot ka! Ha? Ay, kunaklano awanan na Apolos tinagbati dito yung balay na bituan. Damot gayang pusa na. Didain kuyog. Psa! Ika ijay! Surutam dagiti amom iji patad! Psa! Kasla, maggamot kan dagiti mata na. Apay gay! Saan samot agagangay day tapos ha? Kasla tanggan! Basyo! Oh my God, bitay! Ay! Sana ka makaalis dito yung nagtakdrag! Basyo! Oh my kayo bitay! Ayan ti bagbaga mapusa. Awan mat makita. Nga dalaang dita! Naglamang nga ta! Tabo ng mat ngamin dita bit-bit mo asimrak diti kusina! Awan. Simre ka kung dita. Ang mawan mat pusa dita. Anya? Katno? Ay, Busyo! Dan samot mga lalya ka na tayo! Ay, sus. Petra. Ay, di ka man nervyusa. No kasta ka matlaang ay agsubli ka ni Purok tayo. Bayad na kami dito. Ay, saan ah? Naglaing kayo nga inubukudan nyo tigamang! No kasta nga rod. Patulodam, tiriknam. Saan nga minatila pampanunutam? Si kamot lang ti mga lalyaw di tabagim no kasta. Sige. Tay nakisuro ti aramidan na gajay kakadwang agkalkalay. Ay no. Nagdaras mati pa nagkaliyaw na. Napaunag yung adagos ah. Ay, siyempre naparta kami ng trabaho. Nakaunag ti tanam da ito yan ay. Uy, Kasla tanam mo ti namayan tayo. Grabe kayo man. Ay da kayo Mike. Apay nga minapatid dogmat ti kinaliyaw. Uray kagudwal ako madayta. Ay agbambanog kayo laeng no nalawa ti makali. Sakit mintis Mike. Murtadyo Dawa ka. Sumat lang ay sunay ta, Bursyaw. Makite. Okay. Adda nga rod, pagilasinan na yun. At di tatiayan ti sapsapulan tayo. Maamuan tayo tuwa. Sige, kakadwa. Paunagan tayo pa. Dito ba? Sige. Nanti aldaw! Uway kayo kay magaldaw! Ay, mga tayo kanong. Ay, mga day. Di tayo napuutan ng ti oras. Mala, tumakdang kayo pa'y. Taing kayo pa'y mangal daw. Day, kapudpudutan ng tidigo, di pinarti tayo at darisayay. No asino man tinagdadaan itinaagda. Agbayad itinangina. Patayot kita. Amok amasarakam. No asino dagiti nagdadaon iti balayta. Iso nga antignay kan, Lucifera. Nakita, idaan. Asino da? Ayan da. Ikapsakta. Kan may sa matakan. Dayjay at tao. Wow! Dagijay manan. Mapantay ka yan da. Kapusor tao talaga dagijay. Oh! Atay adik ang ganaw. Surutan ka dagijay. Papayantay dan. Awan kaway ta kadakwada. Nukasta ka, kadagos. Mabutang ka. Ha? Ne! Apay at pumanaw ka. Papanamon! Agamak ni Lucifera. Apay nga ta. Anya nga minti adda kada anib kan bakit buwana. Apay asaan mi amasit kang ida. Ah! Anak ni Salit Dagijay! Aleb!
Adatan dito'y masakupan ti dagayo. Ha? Apong, agbati ka pa ilang dito eh. Ne, apay, apo. Takas nagparparik na kanya. Anya, At dadakas ang mapaspasamak iti balay. ha, At daytan ni Demol. nay, winag paiso. Nalipatak pa'y kat may papan, itinay tapusa. Ay, apay, demon. Kasta unay matan tidaras mo si mabat. Demol? Apay? Anya? Ha, anya ka no, anib. Ay, aguray ka. Mawatam, ti ibagbaga day tapusa. Darasan tapong. At dalakit di sa bali at tao iti ayan ti balay. Ah, Sumarno kayo ni Jayapong. ha, kasta una yung ti partas ni anib nga imo na. Ay, apo! Aganad ka! Ay, dat-datlag apusa ni Demol. Uray saan apasing kadan ni anib. Amok asaan agagangay apusa dayjay. Sige. Si kalangan ti agkali ti taa. May sa langan ti bumaba iti abot. At sisinublat tayo. Una, nailat no, aglulubon tayo dito. Sige, mo na lang. Isa, Sige, ano? Kalyam di tasulay. Sige, inayadam laeng ay pingod. Matebtebag di ta nagbatayam. Oo. Aglisi ka di ta pingod. Aglisi ka! Nayan! Natupakan ti sakak iti bataw! Ay, ano? Bumangon ka! Tumakdang ka, tamangan numagaburan ka pa! ka dito! Ay, ti sakak! Ha? Nay, apay ngay! Nay, maragay man! Kagatula! Tulungan tayo ni Ano ang makagtang iti abot! Magaburan ako! Ano? Di mo itulok ang magaburan ka! Ay na, nagaburanan ni Ano! Ano? Ano? Ay na, tawanan ni Ano, kakadwa! Nalais palin tayo! Sige, kalyin nyo ti abot! Anya na kasama? Ay na, Ano, nagaburanan! Ano, nagaburanan ni Ano! Nagaburan ni ano? Anya! Anyat ar-aramidin nyo dito, itatabor siyo. Ito. Ay, aneb. Anya ti kahit asawan ti kadayo dito eh. Kwa, Barok. Kwa. Nagpasyar kami lang dito. Nakisursuro ta ka? Kumusta ang kumamot ni Kapsat Buwana? Saan da kayo matanadanaw? Kasta? Ay, wine, Barok. Wine. Isuad di ka kumagong unget ay kumparik ni tatang mo. Siyempre, ay pasyar kumamag. Ay katnay, sumursurot maggayam nagiti kapurukan. Ay, uwan mo, anay. Pasaran mi kumani tatang mo. Uwan tayo tanay. Amuyumat nga dada iji patad, saan? Kuha. Ala. Nawan lakit di dakas nga inaramid yun ditoy. Awan ti problema. Ay, agyaman kami, no di ka agpanunot iti madi kontra kada kami. Barok. Talaga nagpasyar kami lang dito. Agpaisaw ti ibagbagana, Barok. Si Kamot, dakas ladagos ti atapaw. Ulitak na. Awan problema. No awan dakas a ginagarayo dito. Nay! Kapsat Petra! Adya kayo matgitoy! Wal, Kapsat Buwana. Ay na, kailiw ka man, Kapsat. Isungay bayak. Kaduak na bursyaw. Ay na, nabanogak. Naggapuan nyo aya. Kung namin lalo pimanaw kayo umat dito yan. Ay, at dala na panan me, kan ni Aneb. Kat da kayo. Anyat ginagarayo ditoy. Apay, akadwayo pa'y da kita kaaruba tayo. Nagpasyar da ka no, apong. Kailiw da kayo ang makita, iso nga imay da.
Ay, ah, ay na, awan pagdanagan nyo kanyak. Mayat tibiyag ko dito. Kat nga daag bagas, kat kasapulan dak. Ibaon nyo lata dito. Gaputa talaga adito yan, tipag nauda. Ikunada. Marpada ti teritoryo mi. Ha! Nagbidot da. Ad-adda ita apatibkan. Maawata kung ti kayat nga ibagan ni Lucifer. Kayat na nga agtignayak. Tapno mapalagda ti teritoryo mi. Iso apanunutok anaimba. Noan niya ti aramidak. Sumrekak dita kuweba. Amot noan niya tinapasang dita. Masigurado. Awanen dagitay pasurot mi anaglemang dita. Saan ang maibos dagiti pasurot mi? Aduda! Ni Lucifera ti makaammo ang mangumong kadakwada. Ammo konti aramida. Agayabak iti adu alalaki amang papintas iti unag ti kuweba. Ammo konti aramida. Tapno saan abasta mas truk ti ganggan na at ti teritoryo mi. Ha! Saan asyak ti pagpungtuten da? Taamangan no agbabawi dan tulaong. Anya ti aramiden ni Victoria. Maduktalan tumot nga tani anib ti inaramid da borsyo. Gagayem, di uliwaya na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon Jun Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batiba.